M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Onani, masiku akubwera, akutero Ambuye Mulungu wathu, pamene ndidzapange chipangano chatsopano ndi nyumba ya Israeli. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Mkati mwa iwo ndidzadzalamo lamulo langa, ndidzalemba lamuloli m'mitima mwawo. Tipatseni Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ndidzakhala Mulungu wawo ndipo iwo adzakhala anthu anga. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Pa zofowoka zawo ndidzawakhululukira, sindidzakumbukiranso machimo awo. Tipatseni ife Ambuye mtima watsopano, lenganinso mwa ife mzimu wanu watsopano. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Chauta Mulungu wanga, ndikukuthokozani, ndinu Mulungu wanga, ndidzalalika ulemu wanu. Thokozani Chauta chifukwa ngwabwino, ndipo chikondi chake nchamuyaya. Aisraeli anene kuti, Chikondi chake nchamuyaya. Banja la Aroni linene kuti, Chikondi chake nchamuyaya. Anthu oopa Chauta anene kuti, Chikondi chake nchamuyaya. Pamene ndinali m'mavuto ndidapemphera kwa Chauta ndipo Iye adandichotsera mavutowo. Chauta akakhala pa mbali yanga sindichita mantha. Munthu angandichite chiyani? Chauta ali pa mbali yanga kuti andithandize. Odana nane ndidzawayang'ana monyoza nditawapambana. Kuthawira kwa Chauta nkwabwino kupambana kukhulupirira munthu. Kuthawira kwa Chauta nkwabwino kupambana kukhulupirira mafumu. Adani a mitundu yonse adandizinga, koma ndidawaononga ndi mphamvu za dzina la Chauta. Adandizinga, inde adandizinga pa mbali zonse, koma ndidawaononga ndi mphamvu za dzina la Chauta. Adandizinga ngati njuchi, koma adatha msanga ngati moto wapaminga. Ndidawaononga ndi mphamvu za dzina la Chauta. Adandikankha kwambiri kotero kuti ndinali pafupi kugwa. Koma Chauta adandithandiza. Chauta amene ndimamuimbira ndiye mphamvu zanga, ndiye mpulumutsi wanga. Mverani nyimbo m'mahema mwa anthu a Mulungu, nyimbo zokondwerera kupambana zakuti, Dzanja lamanja la Chauta limagonjetsa mwamphamvu, dzanja lamanja la Chauta lapambana, dzanja lamanja la Chauta limagonjetsa mwamphamvu. Sindidzafa, ndidzakhala moyo, ndipo ndidzalalika ntchito za Chauta. Chauta wandilanga koopsa, koma sadandisiye kuti ndife. Tsekulireni zipata za Nyumba ya Mulungu kuti ndifike ku malo ake achilungamo, ndikathokoze Chauta. Ichi ndicho chipata cha Chauta. Anthu okhawo ochita chifuniro chake adzalowera pamenepa. Ndikukuyamikani popeza kuti mwandiyankha ndipo mwasanduka mpulumutsi wanga. Mwala umene amisiri omanga nyumba adaukana, womwewo wasanduka mwala wapangodya. Chauta ndiye amene wachita zimenezi. Zimenezi nzodabwitsa pamaso pathu. Lero ndiye tsiku limene Chauta adalipanga, tiyeni tikondwe ndi kusangalala pa tsiku limeneli. Tipulumutseni, tikukupemphani Inu Chauta. Chauta tikukupemphani kuti zinthu zitiyendere bwino. Ngodala amene alikudza m'dzina la Chauta. Tikufunirani madalitso ochokera m'nyumba ya Chauta. Chauta ndi Mulungu ndipo watipatsa kuwala. Yambani mdipiti wachikondwerero mutatenga nthambi mpaka kukafika ku guwa lansembe. Inu ndinu Mulungu wanga, ndidzakuthokozani, Inu ndinu Mulungu wanga, ndidzakutamandani. Thokozani Chauta popeza ngwabwino, ndipo chikondi chake chosasinthika nchamuyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chauta Mulungu wanga, ndikukuthokozani, ndinu Mulungu wanga, ndidzalalika ulemu wanu. Chilimbi 2. Chauta Wamphamvuzonse, mutipulumutse, mutimasule kwa mphamvu ya mdani uja. Mutamandike Inu Ambuye Mulungu wa makolo athu, ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Litamandike dzina lanu la ulemerero wanu loyera. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Mutamandike m'nyumba yanu yoyera yoonetsa ulemerero wanu. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Mutamandike Inu wokwezedwa pamwamba pa akerubi, n'kumayang'ana kumaphompho. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Mutamandike m'thambo lakumwamba. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Ntchito zonse za Ambuye, yamikani Ambuye. Ndinu woyenera kukutamandani ndi kukulemekezani mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chauta Wamphamvuzonse, mutipulumutse, mutimasule ku mphamvu ya mdani uja. Chilimbi 3. Tamandani Chauta chifukwa cha ntchito zake zazikulu. Tamandani Mulungu m'malo ake opatulika, mtamandeni ku thambo lake lamphamvu. Mtamandeni chifukwa cha ntchito zake zamphamvu, mtamandeni chifukwa cha ukulu wake wopambana. Mtamandeni pomuimbira lipenga, mtamandeni ndi gitala ndi zeze. Mtamandeni poyimba ng'oma ndi povina, mtamandeni ndi zipangizo za nsambo ndi mngoli. Mtamandeni ndi ziwaya zamalipenga zolira, mtamandeni ndi ziwaya zamalipenga zolira kwambiri. Chamoyo chilichonse chopuma chitamande Chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tamandani Chauta chifukwa cha ntchito zake zazikulu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Nehemiya, Nehemiya 8 vesi ya 9b mpaka 10b. Lero ndi tsiku loyera kwa Chauta Mulungu wanu. Musakhale ndi chisoni ndipo musalire, pakuti lero ndi tsiku loyera kwa Chauta Mulungu wathu. Tsono musakhale ndi chisoni popeza kuti chimwemwe chimene Chauta amakupatsani chimakulimbikitsani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Khristu Mwana wa Mulungu wamoyo, mutichitire chisoni. Khristu Mwana wa Mulungu wamoyo, mutichitire chisoni. Mudavulazidwa chifukwa cha zolakwa zathu, mutichitire chisoni. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Khristu Mwana wa Mulungu wamoyo, mutichitire chisoni. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Munthu uja anati, Yesuyu anakanda Munthu uja anati, Yesuyu anakanda thope nalipaka m'maso mwangamu. Kenako anandiwuza kuti pita, ukasambe ku Siloamu. Ndinapitadi ndipo nditasamba ndidayamba kupenya. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene ali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa. ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola, ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse, chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali m'mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Munthu uja anati, Yesuyu anakanda thope nalipaka m'maso mwangamu. Kenaka anandiwuza kuti pita ukasambe ku Siloamu. Ndinapitadi ndipo nditasamba ndayamba kupenya. Mapemphero. Tiyeni tipereke ulemu kwa Mulungu amene kukoma mtima kwake sikudziwa malire. Kudzera mwa Yesu Khristu amene amakhala pa nthawi zosatha kuti azitinenera kwa Mulungu, tiyeni tipemphere. Yatsani m'mtima mwathu moto wa chikondi chanu. Mulungu wachifundo, lolani tsiku la lero kuti likhale la ntchito zabwino koposa, tsiku lochitira chifundo aliyense tingakumane naye. Yatsani m'mtima mwathu moto wa chikondi chanu. Kuchokera ku madzi a chigumula mudapulumutsa Nowa kudzera m'chombo. Kuchokera ku madzi a ubatizo dzutsani akatekumeni ku moyo watsopano. Yatsani m'mitima mwathu moto wa chikondi chanu. Tisathe kukhala moyo ndi chakudya chokha ayi, koma ndi liwu lililonse lochokera pa milomo yanu. Yatsani m'mtima mwathu moto wa chikondi chanu. Tithandizeni kuthana ndi makhalidwe a kusamvera, kuti pakutero tithe kukondwera mphatso zanu za mtendere ndi chikondi. Yatsani m'mtima mwathu moto wa chikondi chanu. Yatsani m'mtima mwathu moto wa chikondi chanu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere Atate a mtendere, timakondwera mu mawu Mwana wanu, Yesu Khristu, amene amatilunzanitsa kwa Inu. Tiyeni tifulumire kupita ku Pasaka ndi changu, chikhulupiriro ndi chikondi. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.